Dua foribo, etolla one añáre ekka maf gorí do, maf gorí do. Yar fore, mor fut Házorot de Husein, aijja lóti mare felaibo, mare felaibo. Tuñí añí mori bade areggúa biya goilleyó, añár fuaindóre tuñí no foraiba buli añí tuáñre wosiyot gorí zair. Añár fuaindóre mar cúm no uçé fán gorí faliba, mar óiyali no uçé fán gorí sazida goríba, ador torbiyot diba. Yar fore añí aijja mori geli goi. Modinar beci maincóre hóbor no diyo. Beci maincóre hóbor dile beci manúic ói laibo. Fatimare Aliye hoó de, "Ó Fatima, tui ki hoili? Tui poyambor sirane. Tui moille añí zodi Modinar maincóre hóbor no hoi, añáre maincé guari goribo, bái Ali. Onor bibi Rosulor zi duniyaittú furai giyói de, añáre kene ekka no zanaila, ói guari goribo. Etolla attú Modinar manúic beggúnore hóbor fua foribo." Fatimaye hoó de, "No hoiyó, no hoiyó. Añí mori bade Modinar manúic beggún aiyér de óile añáre koborostanot nibo cót. Añí Fatimare honodin duniyait hono alga furuce no deki. Adiya Modinar manúic beggún aile añáre koborostanot nibo cót. Háitta dekiyóre manúic ókkole en hoi hoi feng goribo, poyamboror zi Fatima eddur lamba accíl, baiththá accíl, boli accíl, eçé accíl hoiyóre tozkera goribo de, yíanolla mottú beci dhor lager. Etolla maincóre hóbor no diyo, hóbor no diyo. Yar fore añí mori geli goi, añáre mogoribor fore kottú nelaiba de. Yar fore more moribar cómot maze, mori bade añáre kottú nelaibar cómot maze ze motor háitta loi niba, e háittar uore kofon bade ekkán ulaci hoór diba." Buijjó né, no buzó? Há? Ó Arkanor musolman, poyamboror zi Fatima onor bade yó mori zaibo de edin. Nizor cuamittú maf saá de óile cuami boro né cóñço? E Arkanor maa boin ókkol, añárattú no cuamire razi raká foribo. Dui nombor maze bái o dustó ar buzurgó, Fatimaye wosiyot gorí giyé de, "Añí morile maincóre hóbor no diba, añáre raitta nelai bade maincé no deké fán." Kiyá fordalla? Yar fore añáre ulaci di niba hoiyé de, monot asé né? Añárar hísabe, añárar Kutub Alom, Balu Ali, Tengali, Hakimpara, Zamtoli, Sofulara, Sammar, Kulun, Sibrang, Ali Ali, Leda, Musni, Zadimura, Salbagan, Nasirabad gom maze zedún añárar Ruáingga ókkol asé, añárar Ruáinggar maa boin ókkol morileyó, añárar maa boinaindóre kofonor maze hoór, morot fuaindóre de de fañssán, morot fuaindóre de de tinnán, maiyafuaindóre de de fañssán, fañssán hoór diba diyó, maiyafua ibáre koborot nibar cómot ulaci der né no der? Mató na ze, kiyá? Alga morot fuainde dibo buli, ze maiyafuaindóre koborot nibar cómot ulaci di niza zar, héilla maiyafua ibá aziya kempor maze alga morot fuainde deké fán gorí beforda soli faribo na? Soli faribo na? Faribo na bái? Kiyá? Bái o dustó ar buzurgó, Rosule formaiye, "المرأة عورة", maiyafuain hodún fordar bútore táa fore, "فإذا خرجت", maiyafua zodi baár kúla nele de óile, "استشرفها الشيطان", cóitane háddi sai táibo, cóitane háddi saiyóre zena gora faibo. Etolla Rosule formadde, maiyafuaindóre baár kúla nelto no diba, beforda no solaiba. Aró Rosule formadde, "لا تلجوا على المغيبات." Ó mor ummot ókkol, mugibat ka mana, "التي غاب عنهن أزواجهن." Ze maiyafuaindór cámi górot nái, éilla maiyafuaindór górot tuáñra bilkul no dhúkiba, bilkul no goliba. Maiyafuain zunor cuami ki nái, éilla maiyafuaindór górot tuáñra no zaiba. Yara tui zaite zaite fanir tiralla. Afa, tuáñr faiker fani enke moza, en hoó. Kiyá? Maiyafuain zunor cuami górot nái, héilla maiyafuaindór góror maze morotfua golile, "فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم." Gaar rokto sole de rok bái bái, rokto sole de rok bái bái zen rokto sole, héilla cóitan o insánor gaar rokto bái bái sole. Morotfua maiyafua alok bábe, alga maiyafua alga morotfua dol óile cóitane goliyóre en huwai fiya, honikka no deké to. Haram óiya. Zor beci, manúic nela gola nai, aka bútore gola goi na. En ói zena gora báibo, bái no ói de onora de. Tolla Rosule formadde, maiyafuain zunor cúami górot nai, inot no goliba. Aró formaiyé Rosule, "Iyyakum wad-dukhula alan nisa." Tuáñra maiyafuaindór loi bútore nela gola gorattún, maiyafuaindór bútore golattún tuáñra basi tákiba. Sáhaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, diyor keén óibo?" Diyor hoilé sinó to? No sinó? Cúamir ki bái? Mató na ze? Cóñço bái keén óibo? Yá bade maiyafuainde hoóde, "Allah billah. Ó bazi, yar moloi ókkoltú beci ó bicác háram óiya. Añár diyor hoódde ítare, añáre aní diya, Allah billah, íte eto lenda funda. Ítar homota añí 100 bar funduwai di. Ítare añí fatari kúla gorí faillí de. Héilla diyor bóle añár loi no maton, e zomanar moloi ókkole hoódde." En hoilé, bái o dustó ar buzurgó, Hattol edde musí sinó na? No sinó? No sinó? Musí hodin? No buzó falla de gasóttu fariyóre, nunor danit buraiyóre, moris hoñri hoñri hái fare né? Mató na ze? Hóssa, hóssa, ekka ekka moza né beci moza? Hotodin bade musí ibá de to hattol ói zaiboi. Hattol mane sinó né? Hattol mane hattol dunot ki asé? Keñça asé. Musí mane ka? Keñça nai de na ki hodún asé, asé? Kuñra foijjé hodún asé, kuñra híne moza no aram óiya. Kuñra zori zettót mane hodún bade keñça ai zaibo goi. Keñça ai giyé de hattolore nunor danit buraiyóre moris di hái faribo né? Kiyá háile ki erai zaibo? Ki asé de tolla? Bái o dustó ar buzurgó, bos, ó bibi, tore ane diya, tor diyor ziba hoór ibá musí accíl. Ki accíl? Musí, kura foijja. Íte lenda funda górot mane nite aito de dulla mulla, kura foijja dóilla lenda funda. Ítare funduwa di faijjós, fatari kula kuli faijjós. Yá zettót mane íte dhoóñr óiyore kura tura zariyóre hattol ói giyé goi. Ítattú ze keñça neeli giyói, indi mus neille, indi dari neille, boor tole uñir neille, yar tole uñir neille, ere ki neille hísab nai. Eilla zettót ói giyé goi, ibá musí asé na, hattol ói giyé goi. Há? Hattol ói giyé de ibáre musí aban zodi aito sós, keñça badi gale erai zaibo goi. Ibá musí nai, ki ói giyé goi? Namata kaze. Hattol ói giyé goi. Etolla alhamu al-mautu. Diyor hoóde ibáre moutore dhoraban, dhora foribo. Diyor hoóde ibáre añárar decót, ere no ói, honodin añí Bormat hoitam. Diyor hoóde ibá zuinna undur né bor undur? Mato na ze. Bor undur. Bor undur né zuinna undur? Zuinna undur. Bor undure no buzó falla ze. Aibar somot maze meçi tule, ki tule ze? Zuinna undurottu meçi tula fore na? Ibá horta de? Salot. E salottu o salot, o decáttu o decát. No buzó, o kesittú o kesit, e rumottú o rumot, ikke kene zagói de. No buzó falla ze. Iya, yo bar gua manúic zun asún bor undur. Une gór golibar somot maze meçi tule, meçi tule mane sino na? Alga manúic górot golibar somot maze, hé, hé, bodda asé na, moza na? Salam alaikum. Ibá meçi ki tulle diya? Meçi tulle diya. No buzó, diyor ka? Diyor hoóde ibá zuinna undurottu meçi tula no fore. Ibá bathrumottú fak górot, fak górottu atinat, atinattú gul górot, gul górottu mazor kamorat, ene zade, ere golat mare ne? Meçi tule ne? Tula no fore. Moloi sáb uggware bóle zama bát dór diye, bát ainte ainte wa. Moloi sáb ene házir uttú, tali salam uggwá faiye, bát ainte ainte moloi sáb uggwá kissú no sane, resala tesala pepar tepar no fore ne, héilla forer de re, kitab uggwá lamaiye de, foribálla lamai diye sar de, tusk hodún. Ki hodún? Héilla Kuran Córif zamar mazé de tusk hodún no tane. Tui de bálla accíl ar górolar hoó de bái, tuáñttu zuinna undurolla holtol no buwó niki? Ki asé? Hoó de re aijja dán tuc dekílam, tuáñr biddán hái felar falla. Hoó de no ze, haram, añáttu zuinna undur hodún adún fali de ze kiyá, ítara ekká ekká de, señ su mate din, añáttu sale ammot tokorime kerat to zibon lade ze. Ebare imam sáb hoó de bái, kerat fore de no, zuinna undur biddán dul haçi felar de, sói ar tuc. Hoó no ze, entor hoó moloi hoó de bicar no za, yar fore zettót maze zer mac furaiyóre, zer bade ki asar, asar maze ki fela? Zala asé na fela de asar maze. Yar fore cónor maze ruwa ruwe de. No buzó falla ze, asál maincé edda zala asra félai bolla zala bisana, feki teki ore cúndor gorí zala bisana banai. No buzó falla ze, biddan bizar dibolla eçé aiccé, loil de 10 ari, ya sade arai ari asé de. Bekkún kiyá félaiye? Kiyá félaiye? Zunna undura félaiye. Bái o dustó ar buzurgó, maiyafua yó biddanor dhul. Dane hári félaile ki fa? 100 fa. Maiyafua uggúa aní baade fua 10 óiye de no na. Ibá kiyór dhul? Biddanor dhul. Biddanor dhulottú zen, biddanor dhulore zen zunna undurottú basai raká foré. Góror maze dui thinga udu zunna undur asé de uwá diyar hoi. Unottú no góror biddanor dhulore basai raká foribo. Ar noile 10 ari zaga maiya arai ari gorí félaiba. Buijjó náki no buzó? No buzó. Eddur óile buijjó. Ar bái no hoiyum, fáñsai gorí din arattu nai. Eddur óile buzá foribo. Etolla Rosule formadde, "Al-hamu wal-mautu." Ui ki undur? No mato. Bar uggúa manúic ka? Bor undur. Yián buzá foribo. Etolla bái o dustó ar buzurgó, maiyafuaindóttu forda gorón ekka ekka dorhari né beci dorhari? Amma jan Fatema rodiyallahu anha, Rosulor jigor gucá, kolijar tukura, "Al-Fatimatu bid'atun minni." Allahu Akbar. Rosule formaiyé de Buhári Córifor hadis, Fatema añár kolijar tukura. Fatema añár ki? Allahu Akbar, añár kolijar tukura. Añár Fatema jonnotor maiyafuaindór gulam né sordar? Sordar. Enzir boi baade yó Fatema moribar somot cúamire wosiyot gorí zadde, dinot nibálla né koborostan náki raitta nibálla? Raitta nibálla. Mato na ze, ulaci di nibálla hone náki udda nitor? Ulaci di. Manúic beci nito hone, home nitor? Home nitor. Bái ó, mori baade edduwa maiyafuare Fatema rodiyallahu anhare alga morotfuainde dekíyore eddur lamba accíl, baitta accíl hoi, miu miu hoi feng goríbo buli Fatemaye Modinar maincóre hóbor no dibálla hoódde óile, aijja añára muhaddes sábor bibire, amir sábor bibire, haji sábor ziyore, maar sábor boinore, hafez sábor boinore no deké de kemor maze hono morotfuain asé né? Mato na ze. Asé né? Añárar awaz no fúnedde maiyafuaindór hono morotfuain asé né? Nai. Bái ó, monot raká foribó. Añára maiyafuaindóre morilé, añí hoódde onorare. Añára maiyafuain morilé ki di niza fore hoilam? Ulaci di. Ki di? Añára gunore morilé udda nizaile ubo di. Kiyá? Duniyait udda soile dile mori baade keu sung sung gori niza fore. Allah añárare buzi amol goríballa toufik ata formouk. Bái o dustó, en ten hoi, hañdi hañdi Fatema rodiyallahu anha hañdi hañdi bole, "Aduya hor hoçé asín, tuai tuai ek kinare gorer dudi balla. Duiya hor hoçé asín, bekkín cúndor gorí hok gorí gorí erer." Aliye hoódde, "Fatema, tuáñr ahéri din buli hoór. Aijja tuñí ki gorór?" Fatemaye hoódde, "Ó mor cúami, onor ahéri hédmot gorílom de, ar goríballa lor no faiyum. Añí mori baade añár duiya hor dekíyore añár monot uçé fán. Añár hok goijja hor dekíle monot uçé fán. Hok gorí bas gorí ere modde, ar duiyare duiyare modde. Ó Arkanor maa boin ókkol, mori zargói de edin foijjonto cúamir kédmot gorílodde óile, aijja añárar maa boin ókkole cúami górot golibar fúañti fúañti hodar haçaler funnati buli hoi, há? Bas furil ainto hoinnam de ainnon nek. Moris ainto hoi de ho, sabun ainto hoi de ho buli hoi. Eto beçar mori zargói, tui kella no mori tágiyos goi, jana furinor bari hoi. Maiyafuaye morotfuare jana furinor bari dodde. Maiyafuaye cúamir loi tui thaim todde. Muhurottu yó no sor, asarottu yó no sor, ecarottú yó no sor, fuañitta yó no sor, rasta bái manúic añçenni yó no sor, no añçenni yó no sor. Ene dhoóñr dhoóñr gorí beça beçi hoijja bazodde. Buzá foribó, kempor maze bazaiya gór, ar góror maze hon ar hoijjar dara tokolif onne. No buzó Allah ze, Buhári Córif awalor ebbere ek fata dui fata baade hadis. Beci deri nor forai de, onora duaye. E hotán hoito somodde, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." رواه البخاري. Musolman hoó de uibá zibar zuban edde áte ar musolman ól mahfuz táke, hefazot táke, ibar hoó de nekkar, ibar hoó de bála musolman. Aijja añár zubanottún deh bazra maincé duk faidde óile, añár átor dara alga baiye duk faidde óile, añí bála musolman ne náki hóraf musolman? Aijja añára aibár cót, onora imam sáb só, añár bái mazi só, aibár cót honnán tún hoiyum. No mane de muhurtot, maincé nomaz fore bade félaiye goijja. Sottu maccabu, alle mattabu, babi leka. Thaimo no sor, manúico no sor, kiyó no sor. Hé, ene ze mone zuban tui bebohar goródde, maa boin ól, mone raikkó, sautul marati auratun, maiyafuaindor awaz ó sotor. Zen fet fit sotor, héilla maiyafuaindor kiyó sotor? Mato na ze, awaz ó sotor, buza foribo. يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. إلى آخر الآية. Añár sógore mikká gorí sóra foribo, añár soron zagare hefazot gora foribo, añár zibo zinotore beça baade ar honíkkare dahái no faribo. Buijjó né? Iya, añárar maa boinaindor hálot. Hañdi hañdi Fatema rodiyallahu anha suamire hédmot gorér. Hasan Husein hoçé goilam? Hoçé ziyarot goráito giyé. Rewayet ólor maze asé de. Hasan Husein ziyarot goráito giyé de eçé. Rosule koborottú de dhak mariyóre Hasan Husenore hoódde bóle, "Ó mor holizar tukurar nati ókkol." Allahu Akbar. Hasan Husenor gótona hoilé aziyar waz ot ín hoón accíl, añí ín hoibálla yad gorí accílam. Kintu eçé aiyóre añáre dustó hábab ókkole mouzu diyé de fordar babote. Etolla añáttu ikká zaga foijjé de. Ín zodi añí no hoilé, huzur ín no zane de ín hoibá abar. Etolla añí ziín yad gorí accílam ín no hoi de. Ar noóile aziyar mouzu accíl añár Hasan Husenor fozilotor sombonde. Korbalar moidanor maze Husain rodiyallahu taala anhure cóhid gorí félaiye de. E Hasan Husenore Rosule ekka ekka ador goijjé né beci ador goijjé? Hasan Husenor babote Rosule ki hoiyé? "الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة." Añár nati Hasan edde Husain jonnotor hoicca fuain ókkolor sordar bonibo, alhamdulillah. En nati nonun, ín hoilé 11ta bazi giyé, cómoi nai. Añí baiththá gorí félai. Rosule koborottú dhak mari hoódde, "Ó Hasan edde Husein, ó mor holizar tukurar nati ókkol, tuáñrar nanar kobor fottí din gorá foriba. Tuáñrar maar aijja ahéri din, tuáñrar maare ar aijja baade ar sóge no deiba. Duñri duñri kobor ziyarot goráibar dorhar nai, toratori zogói, tuáñrar maare sai logói, sai logói." Hasan Husein duñri duñri hañdi hañdi aiyóre hoódde, "Abba, amma, amma, one bóle aijja duniyattú fúrai zaiba goi." Maye hoódde, "Ó fut, tuáñrare hone hoiyé?" Hasan Huseine hoódde, "Ó ma, añárare nanajiye koborottú dhak mari gaibi abar loi hoiyé de. Ó, fua dunuware bukot zaloi, mamma duni zone hañdir." Ama, ama. Zete bel uçér Fatemar ga norom ói zargói. Thaim ebbe giyé goi. Etolla onora hoilam de 3 gonta bowa foittam to. Bái o dustó ar buzurgó, bilahér din Fatema rodiyallahu anha duniyattú entekal ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hozrot Aliye Fatemar osiyot mutabek honíkkare hóbor no de. Fua dunuware loi ba Hozrot Aliye zedin kofon dofon gora fore beggín dan gori kobor tobor kuri mogoribor fore osiyot mutabek Fatemare koborot nibar cómot tin zone nizai fare né náki sair zon lage? Sair zon lage. Beggín nal gori Hozrot Aliye, beggín nal gori fua dunuware di baf loi nizai no faribo. Ar uggwá hono manúic deké né buli hoi Hozrot Ali góttu duñri ekkán gori baár kule neele, abar duñri gór gole ai. Baár kule neele de manúic uggwá deké né saibálla, duñri gór gole ai de. Hono maare koboror góttu fua dunuwai sibi dóriye, "Ó ma, tui añáre félai hoçé zor goi de?" buli hoi. Fua dunuwai hono maare sibi dóriye hañder né buli hoi. Abar duñri górot aiye. Ene dure górot, dure baár kule neeler. Etún maze Hozrot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhu ekkíni gori mogoribor fore murakabar maze zure de thaimot Allar Rosul Muhammad sallallahu alaihi wasallame huabot dahá de, "Abu Zar, Aijjó bóuri ódine ki añár zir fare koborot aníballa manúic no fadde no né? Hé, hoiyé bottor Abu Zor dúri uçí Alir górot aiyér. Hozorot Aliye dekí Abu Zorre dhak maijjé, "Bái, aiyó, aiyó." Abu Zorre hoódde, "Bái Ali, dhaka no foribó, ziyánolla dhaka ór, yíanolla aiyó modde." Buzí faijjó né, no buzó? Aiyóre Abu Zorre dawot loi Hasan Husen Ali sairó zone Fatimare mogoribor fore añdárot Rosulor zíyore, kolizar tukura zíyore añdárot koborot nizar. Koborot nizai baade Fatimare koborot dibar somot Abu Zorre hoódde, "Kobor, atadri manillati jina biha ilaik?" Aijja toré dibálla nidibá hon maiyafua hoi faron na? Hadihi bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ibá Muhammad sallallahu alaihi wasallamor zí, hadihi zaujatu Aliyin karramallahu wajhahu. Ibá Hozorot Alir bibi. Ali hoódde ibá cóñço sáhaba né boro sáhaba? Ín fozilot boyan gorí bout raitor dorhar. Hadihi Ummul Hasan wal Husaini radiyallahu taala anhuma. Ibá Hasan Husenor ma. Sai só kobor, ibáre biyadobi goríbi. Etún maze koborore bóle Allah zuban kúli diye, kuduroti toror uore. Kobore hoódde bóle, "Abu Zor, ma ana mawdi'u hasabin wala nasab." E Abu Zor, añár koboror maze gucthí no sole. Ki no sole? Añí kobore poyamboror zí, Alir bibi, Hasan Husenor ma no sini. Innama ana mawdi'u amalin salih. Añí óilam de nekkaror gór. Rari biçir fua óiyore, ebbe gorib maincór zí óiyore yó iman amol banai faijje de óile kobore cánti dibo de. Allah no goró, Allah no goró, poyamboror zí, Alir bibi, Hasan Husenor ma ói bade Allah no goró, Allah no goró, iman loi zai no fare de óile kobore cánti dibo ne ocánti dibo? Tolla kobore hoódde, "Innama ana mawdi'u amalin salih." Añí nekkaror gór. Mone rakís, mone rakís, hoi. Ín ki hoiyé de hoi farini, badi ókkol, ín añáráre bekkín sobok diyé de. E duniya yíanottú añí edde onottú no, nek amol gorí za foribó, bála ham gorí za foribó. Maiyafuaindottú fañs wokto nomaz fori, Romzanor ruza rakí, cúamir etaat gorí, fordar sáte soli duniyaittú za foribó. Añára morotfuaindottú no, Allar hókum Rosulor torika loi zibon añára duniyaittú zaite óile kobore cánti dibo de. Ar noóile Allah no gorók, Allah no gorók, iman amol loi duniyaittú zai no fari de óile kobore ekku sibane, e dahór saitté na, o dahór loi aibo. E Allah, Allah more onora beggúnore, hás gorí ma boinaindore, cúamir etaat gorí, fordar sáte soli, iman amol banaiyóre duniyaittú zaibálla Allah beggúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil